الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك صراط Hah? Gimana? Si Ari di launya. Tadi namanya Ari juga? Iya, ada Ari. Oh, soalnya tadi pagi Ari namanya. Tadi pagi antum tidur yang nganterin tas saya dari Cipayung yang jual mie harum. Iya, gemuk orangnya. Kurus. Kurus, tadi gemuk dia. Iya. Arinya gemuk tadi. Ini ada lagi. Yang tidur sini tadi kan? Iya. Namanya Ari. Dari Beji juga? Beji itu. Sama, orang sama. Alhamdulillah. الحمد لله رب العالمين. شيخنا أهلا وسهلا. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. طيب، أنا بسم الله آسف والحمد التأخير. لله. أحيانا نعم، النت لا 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 عندنا. لا عليكم. جزاكم الله خيرا إن شاء الله. بارك الله جزاكم فيكم يا الله. شيخنا الطيب. بارك نعم، الله بارك فيكم. الله فيكم هذا من لطفك. إن شاء الله. دعونا نبدأ درسنا إن شاء الله. تفضل. يزداد شوقنا إليكم بعد استغفر الله سيدي. اللقاء الثالث هذا، ما شاء الله. لعلنا تفضل نلتقي. نحن نشتاق إليكم. بارك الله فيك. جزاكم الله خير. تفضل. نلتقي إن شاء الله في يوم من الأيام. طيب إن شاء الله نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Kok gambarnya nggak ada ya? كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق:
خيركم من تعلم القرآن وعلمه. فها نحن في هذه المساء السعيدة إن شاء الله مع شيخنا الفاضل الشيخ صهيب الفلسطيني. معنا الأساتذة والأستاذات من شتى بقاع إندونيسيا. نرحب بشيخ الفاضل شيخ صهيب، كيف حالكم؟ الحمد لله، وأسعد بارك الله الله فيك. مساءكم. الحمد لله بارك رب الله فيكم. العالمين، والصلاة نعم، والسلام بارك على الله. أشرف المرسلين. الحمد لله، نحمد الله نحن بخير، ونسأل الله أن تكونوا أنتم بخير وعافية من الله سبحانه وتعالى. Alhamdulillah. Saya mengucapkan salam dan berdoa untuk kita semuanya. Mudah-mudahan kita semuanya sehat walafiat dari Sumatera sampai Papua. Walaupun sekarang ini belum ada peserta dari Papua. Mudah-mudahan ke depan insya Allah akan semakin banyak peserta yang ikut. Baik, Bapak-Bapak dan Ibu-Ibu sekalian yang dirahmati Allah, tanpa membuang-buang waktu lagi kan melanjutkan kajian ataupun daurah Al-Fatihah bersanad dengan harapan bisa membaca Al-Quran tilawah seperti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Naam ya Syekhana, tafadhal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين ورحمة الله العالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات تواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أيها الأحبة في الله، أبدأ بتحية الإسلام، وتحية الإسلام السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. هذا هو درسنا الثالث معكم إن شاء الله تعالى في درس من دروس التجويد لسورة الفاتحة خصوصا، وللأسئلة عموما. نحن لا نخصص الفاتحة كبرنامج، لكن عموما نستطيع أن نجيب بفضل الله تعالى عن جميع أسئلتكم إن شاء الله. طبعا في البداية هناك أناس في الدرس السابق لم يسمعوا لنا، لم يقرأوا لنا قراءة من سورة الفاتحة، فنستمع إليهم أولا ونعلق، وثم نتابع حسب برنامج الشيخ الحارث المبارك. بارك الله فيكم، تفضل. Jazakumullah khairan. Jadi saya berharap kajian kita ini benar-benar bisa meningkatkan kualitas bacaan kita, khususnya dalam surah Al-Fatihah. Tapi tidak menutup kemungkinan kalau seandainya ada pertanyaan di surah lain ataupun ilmu tajwid yang tidak berkenaan atau tidak berhubungan dengan surah Al-Fatihah, insya Allah Syekh akan jawab. Selanjutnya, karena pekan lalu ada beberapa peserta yang belum bisa hadir karena uzur, dan juga tidak sempat mengirimkan atau lupa mengirimkan suara voice note. Ya, ada dua, Kang Dedi dan juga Kang Sufyan, Ustaz Sufyan dan Dedi sudah mengirim ke Syekh dan sudah saya sampaikan komentar dari Syekh Suhaib. Jadi untuk kesempatan ini bagi yang belum, di sini ada Kang Bima ya yang belum. Kalau Bu Diah kemarin kesepakatannya memang langsung ke Syekh secara japri, tapi jika Kang Bima siap sekarang boleh memperdengarkan suara bacaan Al-Fatihahnya kepada Syekh. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aman Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boleh langsung saja Ustaz. Tafadhol, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. آمين آمين. نعم جزاكم الله خيرا. تفضل يا شيخنا. Afan Ustaz. Afan. Syukran. والله ما شاء الله تبارك الرحمن، قراءة طيبة حقيقة، لكن هناك بعض الملاحظات يعني السريعة والخفيفة.
نقول دائما عندما نبتدئ بالبسملة واضحة، فنقول بسم الله الرحمن الرحيم مع المد، كلها مبينة. الحرف الأخير يجب أن نبين فيه الحركة، بسم الله الرحمن هكذا، ونقول الرحمن الحمد لله رب العالمين. هذه الكلمات هناك تشكيل يجب في القرآن أن يبين. كانت هذه سورة الفاتحة لا نتهاون فيها، وهناك سور أخرى أيضا لن نتهاون فيها في كل القرآن، فيجب أن نبين حركة الآخر من الحرف مع المد البسيط. عالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، هكذا نمد 4 حركات حتى يبان أن هذا هو العارض للسكون، هو مد عارض وهو واجب في النهاية. وهناك ولا الضالين، المغضوب، ضاد نحاول أن نقويها ما استطعنا استماعا، ضاد ولا الضالين، مغضوب، هكذا الضاد قوية، هي لغة العرب ولكننا نستطيع. هناك يعني كثير من المسلمين يعني يستطيع أن يقرأها، ليس عربيا إنما يستطيع أن يقرأ سورة الضالين هكذا مع المد. بارك الله فيك. Nah, saya menyampaikan bacaannya sangat catatan. Yang pertama dalam surah Al-Fatihah itu Ar-Rahman Ar-Rahim adalah termasuk surah dalam Al-Fatihah. Jadi harus benar-benar dijaga ya. Yang pertama adalah menyempurnakan harokat. Jadi sempurna harokat itu misalnya Bismillahi misalnya. Allahi itu Bismillahi. Jadi harus jelas satu-satu harokatnya. Itu dalam ilmu tajwid ada namanya itmamul harokat. Jadi jangan ada harokah yang kurang dari satu harokah. Misalnya setengah harokah gitu ya. Atau mungkin lebih dari satu harokat. Jadi 1,5 misalnya. Jadi harus menyempurnakan harokat. Kalau satu ya satu. Kemudian kalau mat ya mat. Ya, Bismillahirrahmanirrahim misalnya. Kemudian man arid lisukun yang terdapat setiap ujung ayat yang kita baca ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Itu juga harus diperhatikan. Apalagi ini surah Al-Fatihah ya. Surah yang paling penting untuk kita kuasai karena menjadi salah satu rukun salat yang paling penting. Kemudian kalimat ad-dallin. Huruf dad ini mendapatkan penekanan khusus, perhatian khusus dari Syekh karena memang dad ini adalah huruf khusus yang ada pada bahasa Arab. Tidak terdapat pada huruf yang lain atau bahasa yang lain sehingga perlu latihan khusus, perlu lebih serius. Walaupun ini benar-benar hanya ada di bahasa Arab, tapi tidak menutup kemungkinan kita orang Indonesia ataupun siapapun di dunia ini yang bukan bahasa Arab untuk bisa melantunkan ataupun melafazkan dot ini dengan cara yang sempurna ya. Dot ini punya sifat yang kuat yang disebut istitalah namanya. Naam. Siap, syukran Ustaz. Apa? Jazakumullah khairan, jazakumullah khairan. Naam ya Syekhana. أنا قلت وإياكم جزاهم الله خيرا. نسمع من واحد آخر. Apakah ada lagi yang ingin memperdengarkan tilawahnya? Dipersilahkan. Misalnya kemarin sudah mendapatkan catatan dari Syekh dan sudah dilatih selama seminggu, Masya Allah. Mungkin ada di sana-sini perbaikan-perbaikan yang mungkin dianggap satu peningkatan sehingga semakin bagus. نهتم بالفاتحة لأنها ركن من أركان الصلاة ولا غنى للمؤمن عنها في الصلاة، فإذا كانت بالشكل الصحيح قبلت الصلاة، وإن لم تكن بالشكل الصحيح قد يكون هناك نظر في صلاته أو قد لا تقبل لأنها ركن أساسي من أركان الصلاة. Nah, jadi Syekh juga mengingatkan kembali bahwa kita fokus pada surah Al-Fatihah karena tadi disampaikan bahwa surah Al-Fatihah adalah rukun yang paling penting dalam sholat. Sehingga kalau bacaan Fatihahnya benar, insya Allah sholatnya akan sempurna. Namun apabila bacaan Al-Fatihahnya masih ada yang kurang, masih kurang fasih, maka
Bisa jadi ya sholatnya kurang sempurna atau bahkan nah. Nah, ya Syekhana, هل يريد أن يقرأ أحدهم؟ apakah ada yang ingin memperdengarkan bacaannya lagi? Silakan, yang sudah juga boleh, diutamakan yang belum. Tapi kalau seandainya yang belum juga belum hadir, ini Pak Krisno, Masya Allah, sepertinya karena sibuk, belum bisa menghadiri. Dari 3 pertemuan belum ada yang bisa menghadiri beliau. Eh, Semuanya sudah memperdengarkan selain Pak Krisno dan Budia ya. Budia insya Allah nanti khusus beliau mengirim kepada Syekh. Yang sudah juga dipersilakan kembali. أنا أستاذ. Ya. Tafadhol, tafadhol Ustaz. Tafadhol. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Barakallahu fikum ya Syekh Ustaz Acep Firdaus. تفضل شيخنا. الشيخ طبعا قرأ الأسبوع الماضي لكن طبعا ربما فيه تحسين ويريد هو التعليق. يحب التحسين. والله القراءة الحقيقة ما شاء الله تبارك الرحمن، قراءته ممتازة وأفضل من السابق. الحمد لله. إن التغني بالقرآن من آداب حملة القرآن، يجب أن يتغنى الإنسان بهذا القرآن، فيستطيع أن يقرأ في الصلاة ويقول الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، يستطيع بناء على القراءة الصحيحة. لكن الأولى كما تفضل هذا الأخ الكريم لا أعرف اسمه أن يقرأ بطلاقة وجمال حتى يؤدي إلى خشوع أكبر. فنقول الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. حقيقة رائع ما شاء الله، قراءته طيبة، قراءته محسنة، وهو أفضل مما سبق فعليا. أنا لا أعرف اسمه، فأنت أشكره وأقول له بارك الله فيك على هذه التلاوة. الشيخ فردوس. اسمه فردوس. الشيخ الفردوس، نسأل الله أن يجعله من أهل الفردوس. آمين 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 أستاذ، آمين آمين شيخ. ما شاء الله. حفظه الله والله يا شيخ. يا رب يا قراءة رب رائعة، حفظنا جميعا. ما شاء الله. قراءة طيبة. Masya Allah. Syekh Firdaus kayaknya udah paham ya. Semuanya pujian ini, Masya Allah. Kata saya lebih bagus dari pekan lalu, kemudian ditambah lagi ada nada yang sangat bagus, yang indah ya. Ini kata saya sangat bagus. Kalau seandainya dia bacanya monoton, tanpa nada, seperti yang dicontohkan tadi itu, ya itu tidak mengapa. Ditambahkan lagi dengan suara yang lebih indah, itu akan lebih bagus. Ya. Itu kata Syekh. Jadi luar biasa, tilawahnya mumtaz, sangat bagus, dan ini betul-betul membuat Syekh tenang karena ada peningkatan ya. Kalau pekan lalu mungkin belum keluar nadanya, alhamdulillah pekan ini alhamdulillah bagus ya, sudah keluar nada yang aslinya. Jazakumullah khairan. Nah, silahkan kalau ada yang lain. نعم يا شيخ، جزاكم الله خيرا كثير. Wa iyyakum, Masya Allah. Silakan kita buka kembali. Jangan malu untuk tilawah karena ini di depan Syekh. Kalau di depan Syekh insya Allah
Tujuannya untuk diperbaiki tilawahnya. Ana Ustaz. Tafadhal, tafadhal. Masya Allah, tafadhal Syekh. Syekh Sufyan Effendi. Itu kalau Bismillah. bahasa Nggih. Arabnya Syekh Sufyan Effendi ya, nggak pakai Effendi, Effendi. Siap. Itu gelar Turki itu, Ustaz. Tafadhal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. آمين. نعم، جزاكم الله خيرا. تفضل يا شيخنا. لا، hilang. Masya Allah. Nah, sepertinya Syekh Suhaib ketendang ya, apa namanya, sudah tidak ada di grup, sudah tidak ada di Zoom. Mikrofonnya mati Ustadz. Oh, nah, nah. Tapi ada ya, user itu ya. Oh ya, baik. Syekhana, antum lam tushagil al-mikrofon. إذن لم نسمع شيئا منكم. ما شاء الله تبارك الرحمن، قراءته طيبة. نعم. نعم. لكن بارك نريد أن الله. نتكلم عن ميزان الحروف. على الإجمال، الميزان هو إعطاء الحرف حقه من مدة زمنية معينة، في مدة زمنية معينة. فنقول عندما نقول نحن بسم الله الرحمن الرحيم، هذا في تلاوة التدوير، مراتب التلاوة، الحدر والتدوير والتحقيق. لكن في مرتبة نحن التي نقرأ بها سواء هنا أو في الصلاة تعليمية هي التدوير، فهي أجمل مرتبة وأسهل مرتبة. فنقول بسم الله الرحمن الرحيم، ولا نقول بسم الله الرحمن الرحيم هكذا. هناك مدود أخرى، مثلا هو قال مالك يوم الدين، مالك ليس فيها مد إلى هذا الحد، هذا مد طبيعي. فنقول مالك مالك، ولا نقول مالك، ليس هناك مد. كما أن نقول في أنعمت عليهم، ليس هناك مد. عليهم غير المغضوب على أو المغضوب، هنا ليس هناك مد لأننا متصلون في الكلام. عند وصل الكلام ليس هناك مد، عند الوقف يحسب المد. هذه أمور. الميزان هو إعطاء الحرف حقه من مدته في الزمنية. فلا نقول باسمي، نقول باسمي، بسم الله، وليس بسم الله. لم نقف عليها. طيب. هكذا مالك يوم الدين ليست هناك فيها مد. إذا نعطي كل حرف حقه ولا نمده أكثر من اللازم. هناك الأحرف المحققة: الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، ولا نقول إياك هكذا. إذا لا نمد أو لا نزيد في الحرف أكثر من حقه. تفضل. Nah, ini catatannya untuk semuanya juga ya. Ini lebih dari kadar yang seharusnya. Jadi saya mengatakan bahwa setiap huruf itu punya masing-masing tempo atau zaman. Ya, tempo pelafazan. Pelafalannya itu ada temponya masing-masing huruf. Apabila dia satu harokat, maka satu harokat. Kalau dua, dua. Tidak boleh ditambah. Tidak boleh satu setengah. Ya. Kurang dari dua atau dua setengah. Tidak boleh. Jadi harus mengikut ketukan, mengikut tempo. Kemudian saya juga menjelaskan sedikit tadi tentang tiga jenis atau tiga
tempo dalam membaca Al-Quran. Yang pertama ada namanya hadar, ini untuk murojaah dan agak cepat. Kemudian yang kedua namanya tadwir, ini pertengahan. Kemudian yang terakhir ada namanya tahqiq. Jadi kita biasanya dalam sholat maupun dalam tilawah bersama guru ya, itu biasanya pakai tadwir yang pertengahan. Jadi harus benar-benar menjaga tempo ataupun ketukan ya dalam setiap huruf. Tidak boleh dilebihkan atau dikurangkan. Kemudian yang menjadi catatan khusus buat Syekh Sufyan Afandi ini, ada beberapa harokat mat yang hanya dua harusnya, tapi ditambah jadi lebih gitu. Seperti maliki, jadi kan lebih dari dua. Atau tadi bahkan iyyaka na'budu, budunya seolah-olah dunya itu dua harokat juga. Iyyaka na'budu wa iya itu ya. Dan begitu seterusnya. Jadi intinya adalah setiap kita melafazkan huruf, membaca huruf-huruf hijaiyah harus sesuai dengan kadar harokatnya, sesuai dengan tempo dan ketukannya. Nah, Syukron Ustadz, syukron Syekh. ayyakum, ayyakum. Silakan selanjutnya. Masih ada Pak Jarul Atik kalau masih mau. Kang Dedi, Pak Hudan. Nah, Pak Krisno, Masya Allah, diutamakan. Pak Krisno, diutamakan Pak Krisno untuk membacakan ayat surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan menambah ilmu, menambah kualitas bacaan Al-Fatihahnya. Karena ini didengar langsung oleh Syekh dari Palestina. Apakah Pak Krisno mendengarkan? Masya Allah, sepertinya belum ini juga ya, belum tersambung atau belum bisa fokus dengan kita. Nanti kalau seandainya Pak Krisno sudah bisa, ada waktu yang bisa untuk tilawah, kita akan persilakan dari pintu utama ya, lebih diutamakan. Tapi karena sekarang belum bisa, disilakan kepada teman-teman bapak-bapak yang lain untuk memperdengarkan tilawahnya. Di sini masih ada Pak Zahrul Atik, ada Kang Dedi, ada Kang Hudan, dan Pak Krisno yang belum. Walaupun sudah pekan lalu. Selain Pak Krisno sudah pekan lalu ya. Disilahkan. Oh, Masya Allah. Pak Hudan baru bisa masuk. Oh, Pak Krisno masih di jalan. Masya Allah, masih di jalan. Silakan. Jatahnya Pak Krisno diambil. Untuk memperdengarkan bacaannya. Jadi sambil menunggu teman-teman yang siap untuk tilawah, jadi banyak ulama tajwid dari dulu sampai sekarang merekomendasikan Syekh Khalil Al-Husari untuk terus didengarkan untuk menjadi standar untuk kita tiru bacaannya, karena alhamdulillah suaranya tidak terlalu tinggi dan juga mudah untuk diikuti nadanya, tidak begitu meliuk-liuk ya. Jadi boleh dijadikan standar untuk untuk bandingan ya dengan kita kalau belajar sendiri. Walaupun Al-Quran itu sebenarnya harus dengan musyafahatan dari mulut ke mulut, tapi sebagai perbandingan, sebagai untuk kita tiru, untuk kita contoh, itu Syekh Mahmud Khalil Al-Husari itu tetap menjadi yang terbaik untuk dijadikan panutan. Sepertinya Pak Zarul Atik ingin membaca. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. آمين. ما شاء الله، بارك الله فيكم. هذا شيخنا الشيخ زهر الأتق. يا شيخنا الفاضل، تفضل لو عندكم أي اقتراح أي تعليق. والله ما شاء الله قراءة طيبة يعني، وإخراج من المخارج والصفات يعني جميلة رغم السن الكبير، ما شاء الله رفع الله قدره يعني. ما شاء الله. القراءة فقط، تعليقي فقط على كلمة الضالين، إن استطاع يعني، إن استطاع أن يعطيها حقها في المد فلا بأس، مثل كلمة ضالين هناك مد فقط، والباقي ما شاء الله حقيقة يعني هو قارئ ما شاء الله، الله يحفظه يا رب. Masya Allah, barakallahu fikum. Untuk Syekh Zahrul Atik, Masya Allah, kata Syekh ini bacaannya masih sama seperti kemarin, luar biasa, bagus. Ini mungkin beliau bukan hanya sembarang pembelajar, tapi juga qori ya. Jadi dari sisi makhraj huruf, sifatul hurufnya sangat baik. Kemudian walaupun dia sudah, kata Syekh, walaupun ma'aki berisin nih, walaupun sudah senior ya, berumur, tapi bacaannya masih terjaga. Luar biasa. Cuman kalau ingin menambah baiki lagi, memperbaiki lebih bagus lagi, kalimat dhalinnya katanya tadi kurang panjang sedikit. Kalimat dhalin itu saja. Insyaallah, insyaallah. Ya. Jazakumullah khairan. Jazakumullah khair. Waiyakum. Barakallahu fikum. Syekhana. الشيخ على فكرة الشيخ زارل هذا إمام إمام مسجد في قريته يا شيخنا. ما أنا شعرت أنه يستطيع قراءة بشكل جميل، فإذا هو يجب أن يكون إمام. نعم. Masya Allah. Kata saya sampaikan ke Syekh bahwa Pak Zahrul Atik ini imam di kampungnya. Kata Syekh Suhaib mengatakan ya dari sisi bacaannya udah ketahuan itu katanya. Amin. Semoga Allah tinggikan derajatnya katanya. Amin, amin, amin. Dan terima amal solehnya. Nah. Amin, amin. Silakan selanjutnya ke siapa lagi ya? Ke Pak Jarul sudah, Pak Ustadz Firdaus sudah, Kang Bima sudah, Kang Dedi kalau mau boleh, Kang Hudan juga. Oh, Kang Hudan tadi belum ya? Belum bisa ya? Oh, bisa harusnya. Kang Hudan silakan. فليتفضل مشكورا إلى أخينا هدى. نعم أستاذ. تفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Salah terputus di saya. Mudah-mudahan dengan Syekh lancar. شكرا أستاذ. ما شاء الله تبارك الرحمن. قراءة طيبة. انقطع. وأسأل الله أن أن يبارك في صوته الجميل وقراءته الطيبة، لكن هناك حرف يعني الصاد والسين هما متفقان في المخرج،
صاد وسين هما حرفي صفير متفقان في المخرج، لكن يجب استعلاء اللسان عند حرف الصاد، هو حرف مستعلي، أما السين فهو حرف مستفل. فنقول اهدنا الصراط، اهدنا الصراط، ولا نقول السراطة، لأن قول السراطة موجودة في غير حفص، هي لغير حفص. نقول سراطة مثل ابن كثير، شام عن ابن كثير، هذه قراءة أخرى غير قراءة حفص. اهدنا الصراط، نقول الصراط نستعلي بلسان صراط الذين صراط، هكذا. والباقي ما شاء الله جميل، إن شاء الله حفظه الله. Oh ya, masih. Nah, معذرة يا شيخنا ممكن تعيد التعليقات الملاحظات في أي نقطة لأن عندي انقطع. قد قلت شيئا كثيرا. طيب. معذرة آسف. كنت أقول قراءة طيبة، وبارك الله في صوته الجميل، أسأل الله أن يبارك فيه وأن ينفع به الإسلام والمسلمين. إنما هناك كلمة الصراط تختلف عن كلمة سراطة، يعني الصاد تختلف عن نعم. السين في الصفات، هو الصاد استعلاء والسين استفال، ولكنهما بنفس المخرج، فكلاهما حرف صفير، إنما يختلفان في الصفة، فيجب استعلاء اللسان عند الصاد، فنقول صراط الذين، اهدنا الصراط، ولا نقول اهدنا الصراط. الصراط في غير حفص تقال الصراط، لكن في حفص نقول الصراط، وصراط الذين في حرف الصاد. هذه لغة العرب، وبارك الله في الباقي ممتاز رضي الله عنه. Barakallahu fiik Syekh Hudan. Masya Allah. Ini tilawah yang kita nanti dari pekan lalu ini ya. Kata Syekh, bacanya bagus, suaranya juga bagus. Ya, hanya catatan pada huruf shad saja, yaitu pembacaan huruf shad ini karena shad punya sifat isti'ala dan juga itbaq. Ya, ini termasuk huruf yang kuat. Ya, huruf yang memiliki sifat kuat. Beda dengan sin dengan zai, walaupun satu makhraj. Jadi shad, zai dan sin itu satu makhraj, yang membedakan hanya sifatnya. Jadi sifat yang paling istimewa dalam shad yang membedakannya dengan zai dan sin adalah sifat isti'ala dan juga sifat itbaqnya. Jadi lidah terangkat ya. Sifat isti'ala lidah terangkat ketika melafazkan huruf shad. Kemudian bahkan tertutup makhrajnya. Itu yang dimaksud dengan sifat itbaq. Jadi jangan sampai ketukar menjadi sin dan juga zai. Karena dalam riwayat Hafs an Asim, shad tetap shad, tidak diganti menjadi zai dan juga tidak diganti menjadi sin. Barakallahu fiik Kang Hudan. Masya Allah. Dan jika ada lagi, sepertinya sebentar lagi Syekh mengimami salat zuhur. Silakan kalau Pak Krisna masih sibuk, bisa ke yang lain, tapi kalau seandainya sudah bisa, sangat dianjurkan, sangat dialu-alukan. حياك الله شيخ. أنا سكرت. Azan, rufa al-azan عندكم ya Syekh Suhaib? Oke, sepertinya Syekh Suhaib نعم معك. akan mengimami salat zuhur بقي di صلاة Yordan الظهر. ya. Beliau tinggal عندي di صلاة Yordan الظهر. sekarang ya. وأخوكم إمام جامع، يعني يجب أن Kita أصلي. masih bisa berdiskusi sambil menunggu Syekh pulang kembali. Jika pulang, kalau tidak mungkin nanti kita akhiri saja agar tidak ممكن نراكم بعد الصلاة. بعد الصلاة نراكم إن شاء الله. نصلي صلاة الظهر عندنا ثم نعود إن شاء الله. تسمعني؟
serta baca. Recording in progress. Recording progress. Recording progress. Recording progress. Recording progress. Ini gila deh. Baik, peserta semuanya, jika ada yang masih ingin menyampaikan eh, eh, apa namanya pertanyaan ataupun ingin memperdengarkan bacaan, tapi ini Syekh sedang mengimami sholat. Jika ada hari ini kehadiran 7 orang ya, yang tidak ada siapa ini? Pak Krisno ada tapi tidak bisa baca. Dan jika belum absen, silakan diabsen dulu untuk memudahkan admin. Nanti mohon juga untuk mencantumkan nama asli, bukan nama samaran atau nama gelar. Misalnya Pacet ini sepertinya bukan nama ya, Kang Ustadz Firdaus. Nama tempat ya, asal ya. Iya, Ustaz, nama tempat. Nah, ya. Jadi untuk nama yang didaftar list itu nama aslinya saja. Kalau mau ditambahkan nama misalnya Pacetnya Al Paceti misalnya kan, itu bisa juga. Ustaz, Afwan, Ya, silakan. lagi di kerjaan, lagi di tempat kerja, mau izin lab, nggak apa-apa, mau Oh, pulang. boleh. Silakan Kang, silakan Ustaz Firdaus, silakan. Masya Allah, antum ini udah mumtaz nih, Masya Allah. minal awalin. Barakallahu fiik. Silakan kalau mau live. Amin. Izin semuanya, Ustaz, para asatidz. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga lancar kerjaannya, selamat sampai ke rumah. Amin ya rabbal alamin. Nah, Pak Krisno, Masya Allah. Coba dulu kita mendengarkan suaranya. Assalamualaikum Ustadz. Baru sampai rumah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baru sampai rumah ini. Barakallahu fikum. Masya Allah. Di mana rumahnya, Pak? Di mana posisinya? Di Medan. Posisi di Medan di mana? Di Kelambir 5. Oh, Kelambir 5. Ya. HLPT ya? Iya. Iya. Tahu saya tuh. Ada teman saya dulu dari sana, Kelambir 5. Oh. Iya. Ya. Apakah mau membaca, tapi maaf, Syekhnya sedang mengimami sholat. Apakah boleh saya saja mendengarkan dulu, nanti dikirim suara yang aslinya ke Syekh? Boleh, mohon izin. Silakan. Bila masih ada salah. Siap, insyaallah, Pak. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mohon diulang, Pak Krisno, Mas, saya mau rekam dan nanti saya share ke Syekh. Oke. Ya, baik. Tapi ini rekamannya ada, tapi supaya saya nggak nyari-nyari sampai mana gitu ya, saya langsung rekam saja ya. Baik. Insyaallah ya. 1, 2, 3. Ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas syiratal mustaqim. Syiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jazakumullah khairan wa barakallahu fikum. Jadi insya Allah supaya adil, nanti Syekh saja yang mengomentari, nanti saya tinggal terjemahkan dan kirim ke Pak Krisno ya. Oke, siap. Syukran. Baik, Afwan, Masya Allah.
Silakan kalau ada yang lain. Kalau sekarang bertanya atau memberikan saran juga boleh. Jika ada yang ingin disampaikan dari peserta semuanya, dipersilakan. Nah, Pak Anas Malik juga baru datang. Masya Allah. Tadi saya cari-cari siapa yang nggak ada. Ternyata Ustaz Anas Malik. Assalamualaikum Ustaz. Masya Allah. Baru selesai kegiatan di luar, mohon maaf. Kalau ada yang ingin di tilawah, saya rekam akan disampaikan ke Syekh. Khawatirnya saya tidak kembali lagi. Biasanya beliau setelah sholat katanya ada kajian juga, kajian Quran juga beliau secara offline. Sepertinya di sini sudah nggak ada kan namanya beliau? Ya, sudah nggak ada. Oh iya. Kalau Masih ada sholat yang mau ya? dibaca, kalau mau membaca, saya rekam akan saya sampaikan ke Syekh Suhaib. Mungkin Ana ya Ustaz ya? Atau yang lain dulu? Oh, yang lain sudah. Tinggal antum. Pak Jarud sudah, Pak Hudan sudah, Kang Sofyan sudah. Tadi ada Ustadz Firdaus sudah. Ada lagi? Ana ya berarti? Sudah. Ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Malik. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم Ya, sayur Padang. مالك يوم الدين Memang orang Sumatera itu sukanya makanan Padang. Kalau di إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Amin. Barakallahu fiik. Masya Allah. Ini Ustaz Anas nih, saya yakin guru ngaji ini. Oh, Jangan-jangan sudah ada sanad ini. Alhamdulillah, jazakallah khair. Luar biasa. Luar biasa. Di mana Ustaz Anas Malik? Saya dari Cipanas Cianjur, Ustaz. Masya Allah. Dekat dengan Zat. Ya, dekat dengan Zat. Kebetulan saya juga punya. Masya Allah. Jangan-jangan dosen Zat ini bukan? Saya talakti sama dosen Zat. Ada. Masya Allah ketahuan kan? Kayak orang Arab bacanya soalnya. Oh gitu, Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah, Luar biasa. Tapi tetap akan saya sampaikan ke Syekh supaya mendapatkan perhatian dan komentar yang sama dari Syekh seperti teman-teman yang lain. Oh, jazakumullah khair, Ustaz. Baik, barakallahu fikum. Sepertinya antum sudah bisa menjadi gurunya. Oh, Masya Allah. Alhamdulillah. Tinggal menunggu sana. Amin, amin, amin. Alhamdulillah. Apaan hari ini agak Masya Allah. apaan telat. Baik, kepada seluruh peserta semuanya, seluruhnya mohon maaf karena saya sudah meninggalkan kita. Maksudnya meninggalkan posisi dari kursinya tadi itu, kursi mengajarnya. Dan beliau sampaikan bahwa saya imam masjid, ini 2 pekan lalu ya, pekan yang lalu, bahwa saya tidak akan bisa selesai sampai 1 jam karena setelah selesai ngimamin ada kajian Quran atau halaqah Quran juga di masjid beliau. Jadi kita akan sudahi tanpa Syekh. Kemudian jika ada yang ingin disampaikan sebelum kita tutup, kita silakan kepada seluruh peserta untuk menyampaikan. Berarti kita tinggal berapa pertemuan lagi, Ustaz? Besok, pertemuan besok sudah ujian. Oh, terakhir ya besok. Iya, Sabtu depan. Depan. Oh, Sabtu besok ya, Sabtu depan maksudnya ya. Seminggu lagi insya Allah sudah akan ujian. nah, Ustaz. Jadi di sela-sela itu bagi peserta misalnya ingin mencoba lagi setelah mendapatkan komentar, setelah tilawah dikomentari oleh Syekh, diberikan catatan-catatan huruf ini, ayat ini,
boleh untuk mentahsin kembali, memperbaiki bacaan kembali sebelum ujian dengan Syekh pekan depan insya Allah. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan Pak Krisno. Mau minta apa? Rekaman yang pekan lalu. Mana tahu iya. ada apa koreksi-koreksi dari Ustadz gitu loh. Mana yang kawan-kawan yang salah atau saya yang salah gitu loh. Kurang mahrotnya kurang atau bagaimana. Mohon izin Ustadz ya. Ada rekamannya Pak, sudah di-share di grup. Oh di mana? Di mana bisa? Di grup ya. Sudah. Oh belum ya? Oh. Belum. Oh berarti baik. Saya share lagi pekan ya. lalu saya juga nggak ikut. Iya, baik. Ada acara. Taib. Saya share lagi. Insyaallah. Oh ya. sudah muncul. Sudah ya, alhamdulillah. Ya, baik. Ya, syukur Ustaz. Ini pekan pertama ya, pekan kedua dan ketiga insyaallah hari ini juga. Siap. Jazakumullah khairan. Mudah-mudahan bermanfaat. Insyaallah. Maaf juga nih kalau saya kurang pas nih ya. Takutnya Pak Krisno karena tidak hadir 2 hari. Bismillah. Kalau seandainya ada yang tidak paham bisa menanyakan langsung ke saya ya Pak Krisno ya. Insyaallah. Ya baik. Silakan Ustaz, Bu Diah ya. Tadi? Ya, bismillah. Ini langsung di sini atau saya voice note saja Ustaz? Voice note saja, nanti Ana share ke Syekh ya. Oke. Ya. Iya, siap. Ya, pekan lalu saya belum sempat ya Ustaz ya. Ya Syekh? Khair insyaallah. Nah, tadi saya keluar terpental karena mati lampu. Ini saya sedang mencari-cari Inilah sinyal salah satu terbaik. kelemahan. Ya Ustaz ya? Iya. Jadi nanti saya voice note aja insya Allah ya. Siap. Sampaikan ke nomor yang ini ya Bu, ke nomor yang nanti saya ini. Nomor siap, Ustaz, insyaallah. Ya admin ini ya. Aduh, sayang banget tadi tidak dapat atau tidak dengar review Ustadz yang bacaan teman-teman, Masya Allah. Langsung mati lampu di sini Ustadz. Ada rekamannya hari ini juga. Hari ini ada rekamannya juga. Oh, ada ya? Oke, siap. Ada. Ya. Baik. Ya, dikirim ke nomor yang ini, yang ujungnya mana? Oh ya, nanti di ini, Japri saja. Baik, jika tidak ada lagi yang ingin disampaikan, kita cukupkan. Karena pukul 5 lewat 1 menit. Ya. Mudah-mudahan pekan depan bisa mengikuti tes dengan baik dan kita akan lebih leluasa ya, karena ini tes tentunya harus sepuasnya ya. Jangan sampai ada yang saya belum siap gitu ya. Jadi betul-betul mohon dipersiapkan selama sepekan ini dan berikan yang terbaik ketika ujian di pekan depan insyaallah. Insyaallah. Nanti kalau seandainya nanti panitia merasa perlu memberi nomor urut ujian, ya bisa juga kita buat. Tapi kalau seandainya siapa yang lebih siap duluan, itu mungkin lebih baik. Ya. Yang mana yang lebih bagus? Baik, Insyaallah. Insyaallah yang mana ya? Baik, jazakumullah khairan sekali lagi. Mohon maaf bila terdapat kekurangan dan kelemahan di sana sini. Ya, kalau seandainya kesalahan teknis seperti net ataupun juga listrik itu di luar kekuasaan kita ya. Mohon maaf kepada seluruh peserta, kepada Allah kita sama-sama mohon ampun. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.